Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya bái boin? Acá gorí beggún gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja ekkán onorár muúntu ekkán ocántir hóbor loiyóre házir óiyi. Añára beggúne siní de éçe bútottún, añára beggúnor adoijja ekzon manúic, zibáre onorá beggúne sinó, The Voice of Rohingya TV channel-ottún zibáye hotá hoitó, Mistar Nurul Amin. Yó uggúa aziya 30 tarík Me 2020 entekal formaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibáye VOR TV mazé añára Rohingya koumolla hámica bois ókkol, awaz ókkol tuiltó, ar zibáye hámica sóiyi information ókkol oinno oinno TV channel or mazé ziín hoór, Burmese TV channel or mazé ziín hoó, oinno oinno bairor oinno oinno zatiye Rohingyar crisis or uore ziín hóbor ókkol hoitó, iínor íbaye translate gorí Rohingya zubanor mazé añára beggúnore fúnaitó. Onorá beggúne sinó, añára beggúne siní de éçe bútottún, zibá Mistar Nurul Amin Saudi Arobottún hotá hoitó ze uggúaye, yó uggúa añára beggúnor kúb adoijja manúic accíl, hás gorí añár kúb bicí ekzon close manúic accíl de éçe bútottún. Aññí aziya endilla gorí hoitó saidde, añár dilor geheraittún aññí hoilla ocánti onoráre hoói no faijjúm. Ziyán aziya aññí íbar news ziyán, hóbor ziyán fúinni, zibá duniyait aijja añárar fúañti ar nái. Yían fúniyóre kúb bicí ocánti laiggé, nizor añár uggúa maar feçor bái, nizor ekzon family member ottún ekzon hárai fán laganattún kúb bicí ocánti lager. Hámica íbaye añár loiyóre bála bála discussion ókkol goittó, hámica añáre bála idea ókkol ditó, hámica añáre bála rasta dahái ditó, hámica aññí íbar loiyóre kúb bicí communication añárar bútore bála accíl de endilla uggúa manúic. Aziya kúb bicí miss gorír íbare, añára beggúne íballa dua goríyum, Allaye íbare zon jonnot nosiyot goré. Kúb bicí ocánti lager, kúb bicí miss gorír manúicoré aññí. Aññí íbar loiyóre foriso accílam de 2011 lótiyoré. Añára yá lótiyoré ekzon ekzon chatting goittám, hotábattá hoitám. Íba Saudi Arobot, aññí Bangladec accílam, Malaysia aiccí. Añárar bútore añára bála communication accíl, añárar bútore hámica añára hotábattá hoitám, koumor babote discussion ókkol goittám personally. Toi íbaye hás gorí The Voice of Rohingya TV channel íba kúli diya, foila cúrur mazé íbaye zehón starting goijjé, cúru goijjé channel or mazé, technology babote íbattún eddur idea no accíl, hom accíl. Toi íbare aññí zeddúr nizottú zani, eddur aññí íbare hámica fottí ekkán zanaibólla, cíkaibólla kucíc goijjílam. Channel verify goródde yá lóti cúru gorí, channel ore verify tulótiyoré, channel or monetization óiyoré ekkuare íbar channel ekkuare complete beggín okay ówa foijjonto aññí íbare help goijjí. Kintu tai Allaye gorá báiye zeddúr gorí faijjé eddúr goijjí, but aijja manúic añárar fúañti nái, yíanolla kúb bicí ocánti lager. Ar kúb bicí namó goittám ar yíanolla aññí íballa hámica cúkuriya goittám. Ar manúicolla aijja bicí óile bicí fet furer. Añára beggúne hámica íballa nomazor mazé dua goijjúm, Allaye íbare jonnot nosiyot goró. Kúb bála manúic accíl añárar bútore. Hálla hóraf accíl, aññí hoói no fari, but añálla kúb bicí gom accíl. Añára hámica íbaye gom hotágan hoitó, hámica bála jinisán hoitó, hámica bála rasta dahái ditó, hámica nosiyot goittó, nizor fuar dóilla goríyoré. Toi íbar kissú voice record fúnaiyum, ziín fúnile onoráttun, añáttu nize fúniyoré añáttu kúb bicí ocánti lage. Aññí ehón íbar mootor hóbor fúniyoré añárar conversation ókkol, ekzon loi ekzon conversation goijjílam de ín kúli sai, message chatting goijjílam de ín ókkol sai, kúb bicí ocánti lage, aññí nizor sókor faní rakí no fari. Ar íbar voice ókkol, añálla hotá hoitó de ín ókkol aññí fúni sai, kúb bicí miss gorír íbare aññí. Íbaye Facebook or mazé ekkán status dil de, May macor 23 taríkor mazé, "I am not well, my wife well. She is crying and praying for my health. I do request all to pray for my good health." Íbaye ekkán ziyán status dil 23 taríkor mazé. Aññí bála nái, añár gat aramiyot bála nái, añár bou bála asé. Añár bou añálla hañder, íbaye añálla dua gorér. Aññí beggúnoré request gorír, añálla beggúne dua goríba añár bála sehetolla. Yían 23 tarík May mazé leikkíl besara. Last ziyán ekkán íbaye ebbe last post leikké der íbar Facebook or mazé ziyán last leikké ebbere, íbar hátor leká, "My 36 years marriage life in Saudi is fruitful and respectful with my seven kids and four grandkids because of my wife, Haji Ma Sotin La, and her hard working to develop my life has a big hand. Hope and hard working have a destination. Last ziyán íba 28 May mazé ziyán ekkán, íbaye ziyán ekkán post lekíl. Hámica manúic ekkána dil kúlami kemá accíl, íbaye ekbare íbar góror bútoror personally family matter ókkolóre hámica friends ókkol loiyóre, fan ókkol loiyóre share goittó. YouTube ot, Facebook or mazé kúb beci uggúa kúlamela manúic accíl. Kessú lukai no rakító, kessú sur gorí no rakító. Te íbar ek ekkán post kúb beci important Rohingya koumolla, inspiration óde endilla kessú kessú íbaye post ókkol tuiltó Facebook or mazé, hámica ínore añí saitam. Yá baade íbaye ziín añár loiyóre chatting goittó Messenger ottún, diyán ekkán voice onoráre fúnaiyum. Añí nize fúni attú kúb beci ín amattú añí, aijja amattú fúni attú kúb ocánti lage. Acá gorí de onoráre ekkán fúnaibolla sair. Íba añár loi hoddúr close accíl yían. Assalamu alaikum, Nur Kamar bodda. Tui añár boyose cóñço óileyo, añár fuaindor boyose cóñço óileyo, tuáñre añí uggúa ustad mani bái. Fitibir mazé añár ustad añáttu beci accíl, Bormáttu beci accíl ustad, eçéyo beci accíl ustad, ustador bútore tuñí uggúa mani boro ustad añár nozoror mazé. Aijja tuáñr meherbanir zoriya duniyar maincé añár abas fúner. Ibá de añár channel no bái, Nur Kamal bái, ibá de tuáñr channel bái. Tuáñr uggúa channel matár uore tulilam de, The Voice of Rohingya TV. Ibár mazé añáttu de Nur Kamal lager ehón. Añí Nur Kamal sára ibá de solai no faijjum lager. Añí de aga fisá zodi añáttu zodi ekkíni bura ziyóto ói zargói, beci bura ói zaile añáttu Nur Kamalore channel ibá di fela foribó, Nur Kamal TV sola foribó. Te etolla hoódde Nur Kamalore fitibir mazé honó ekkere foraile forai faijjum, yián no gorók Allaye, mogor Nur Kamalore foraiyum de yián honódin ói no fare. Nur Kamal de ibá uggúa añár boro ustador ustad. Añí hámica Nur Kamalore ustad mani, Nur Kamalore añí uggúa boro bái mani, mogor boyose beci cóñço. Te dile mani de, Allah Nur Kamalore aró torki gorók. Endilla gura ottór mazé eddúr foijjonto strong, actively fua ham gorér koumolla, odolla, dinolla. Sar memu mikká lamba zeddúr rasta eddúr Allah dile thúppa goríbo buli añí acá gorír. Incállah, channel suton ere Nur Kamal tani omi omi pendeng gutteke yogo yom incállah. The way in front of Nur Kamal is the hard or easy. Nur Kamal, inshallah, will cross this way to meet and to reach final destination finally. Onora fúinno, actually, añí íbar ek ekkán conversation añárar ín fúnile, chatting goijjílam de message ókkol ín saile añí kúb beci emotional ói zargói. Añí forai no farir íbare, hás gorí añáttun barbar yad aiyér de bútottun. Aijja añár nizor family member háraitam, añáttu endilla no laitom holla. Endilla uggúa manúic kúb beci ocánti feel gorír, aijja añí uggúa manúic añárar bútottun giyói. Har hoyat, har moot, hottúkkunot, honíki hoi no fari. But tarforó añára fottíek zonottú duniyaittú za goríbo de yián añára fottíek zon hoi fari, añára honíki eçé táki faijjum de no, ar añára Allaye, Allar hókum óile añára beggúnottú za goríbo, yián añára beggúne buzíyo. Yá baade yó dilor buzí no farir, manúic añárattún, añárar bútottún kiyólla gilgói. Añárar bútottún keén en sóore sóore giyói. Kúb beci miss gorí de eçé bútottún. Toi añí beggúnore yián request goijjum, mor bái ain, añárar Mister Nurul Amin bái, Doctor Nurul Amin bái, Allah añára beggúne dua goijjum, Allah íbare jonnot nosib gorók. Añáttu gom gorí hotá uddá no aiyér, añí ki hoitam sair, ki hoi no fari añí. Kúb beci ocánti lage de bútottún añí. Toi acá gorí de onora buzí faijjó, añára beggúne íballa dua goijjum, añára beggúne íbare duar mazé yad rakíyum. Eddúr accíl añár hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Perecani hóbor, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Midiyar maze hotá hoité de añárar Doctor Nurul Amin báiye, beggúne beci bák maincé sinó ibáre. Ere midiyar maze hotá hoité de ibáre, ere risala ekkán asé, Arbi maze, tará Arbi maze zan fori de fariba. Aijja asóror kini gori agottú aijja yaumus sabti, aijja cónibare ibá bóle entekal formaiye hoór. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Toi mout de hayat in Allar áte maze bái, en hoto maze har mout in Allah bade honikka buli fari. Zara ere ate hase hase kara gori, contact gori so manúic, añárar bái Doctor Nurul Amin bái, hámica Rohingyar koumi ham iyanor maze beci beci sáth diye. Te íba entekal óiye hoódde fúna zar báiyain. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Añára báiyain dua goríba. Íbar guná hátara Allaye maf gorí de fán. Allaye jonnot nosib gorí fán. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.